Da ni yn mynd i glywed rhagor o jazz rwan, ond yn ail ran y rhaglen heno mi fydd cyfle i glywed y pianydd Dick Roberts a Trevor yn fama hefyd yn perfformio, ond da ni'n amorff yn y rhan gyntaf efo Billy a Dafydd unwaith eto, a dyma nhw'n perfformio Wandering G.